Bienvenidos amigos, bienvenidos a un video más de la Casa del Sensor Nicaragua. En esta ocasión estamos trabajando con un Toyota Scion. Este vehículo viene a nosotros por motor temblando, pierde potencia. El cliente me decía, como lo acaba de adquirir hace poco, pues y decía que pensaba podría ser parte de su manejo, que estaba el vehículo como temblando en la salida. Pero una vez que estamos poniendo el escáner, estamos revisando aquí un par de códigos y tenemos el P0352 que me está hablando del circuito secundario de la bobina B, primario y secundario. O sea que principalmente estas bobinas se activan con dos señales, una señal IGT y una señal IGF, y también nos está presentando código de falla P0420 que indica que el catalizador está por debajo del umbral. Lo que nosotros estamos revisando aquí, ¿verdad? Ya sabemos, son principalmente misfires. Vamos a ver aquí en el DTC el análisis nos está hablando, ¿verdad?, de las señales que les estábamos hablando, la IGF y la IGT, ¿verdad? Y podría ser hasta inclusive un problema con la computadora, dice aquí, la bobina o el sistema de ignición. Entonces, ¿qué es lo que estamos haciendo nosotros? Vamos a revisar al conexiones, pero primeramente me llama la atención, pero cuando tenemos siempre un código de falla que debe tener revisiones con la bobina, y tenemos también problemas con la eficiencia del catalizador, a mí me gusta por lo menos mostrar aquí unas diferencias que tienen que ver con lo que es la parte de las imágenes que podemos ver nosotros. Vamos a ver aquí Data Manager. Esto es un catalizador en buen estado, porque tenemos código de falla P0420. Vemos ahí un catalizador en buen estado. Cuando comienzan los eventos de misfire, la gasolina no se quema, a no ser que también el vehículo traiga una protección de fuel cut, que se corte la alimentación de combustible a ese cilindro. Pero si no pasa eso, queda así. Es un catalizador completamente quemado por problemas de mezcla rica. Entonces nosotros lo que fuimos a hacer fue revisar las conexiones, ¿verdad?, rápidamente aquí, que nos están visitando para hacer y elaborar los escáneres. Y vemos, quitamos la tapa y nos encontramos con esto. La bobina simplemente estaba desconectada. Entonces lo que nosotros vamos a hacer es reconectar la bobina y vamos a hacer un monitoreo tanto de los ajustes de combustible como del conteo de misfire, dependiendo, ¿verdad?, si está disponible en este vehículo. Pero muchas de las revisiones que a veces se tienen que realizar se deben de comenzar de lo más fácil. Esto estamos hablando de un componente desconectado, y así cuando ustedes vienen a hacer aquí su análisis de escáner, pues lo que hacemos primeramente nosotros es ver si no es algo tan fácil como esto, porque si fuera algo ya más complicado, estamos hablando que pudiera ser una falla en un inyector, pueden estar involucradas las válvulas de admisión, de escape, puede tener presión de combustible baja, fugas en admisión, fugas en el escape. Entonces, pero en este caso, gracias al Señor, estamos viendo que puede estar por aquí el asunto, y lo que vamos a hacer es reconectar y después revisar. Si usted necesita hacer uno de estos de servicios de este tipo, puede visitarnos con mucho gusto aquí en la Casa del Sensor Nicaragua y le ayudaremos. Que el Señor les bendiga y hasta la próxima.